Ya, ini dia penampilan palang pintu dari Sanggar Pesi Depok. Oh. Udah kan muka gua kelihatan, udah kelihatan muka gua. Takut nggak kelihatan, hitam banget. Mic-nya nih, Bang. Sudah. Udah kok lejeh lah. Kamera standby. Standby kamera. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi wa ansarihi wa sarihi. Summa ila hadrati jami'il anbiya wal awliya was suhada was salihin aimatil mujtahidin wal ulama'il amilin jadil hasan wal husain wa ali zainal abidin wal imam al jar. Summa ila hadrati syaikhul karama wa sahibul fadilah wa sahibul wilayah fi hadzal dar Kampung Pondok Aren, Tangerang, Banten, Indonesia. Syaikhul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qaribina wa dhuhrina wa maulana Muhammadin wa salli wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati wa qarabati Rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa an-nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma idfa'anna al-ghula wal bala wal waba wal fahsya wal munkar was suyuf al mukhtalifata wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan an baladina Indonesia khassah wa min buldanil muslimin ammah innaka ala kulli syai'in qadir wa akhir da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma sallim wa zid wa dim wa alim wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zaini ibadik wa asrafi ubadik asadil arabi wal ajam wa imami taibata wal harami wa tarjumani bilisanil kidam wa manba'il ilmi wal hilmi wal hikmati wal hikam Abil Qasim Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jidu syarafa ya Rab, jidu syarafa ya Rab, zidu syarafa ya Rab wa karam wa ta'zim wa rif'ata wa mahabbata wa birram wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an zawil fahril ali wal qadril jalil. أئمتنا وموالينا أبي بكر وعثمان وعمر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين ونكية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Bang, berhenti bang. Kalau kata ayah berhenti, berhenti bang. Stop, stop, stop. Berhenti bang. Ada apa kali ya? Bang, bambu dirodot jatuh ke tanah, daun mengkudu bungkus terasi. Ini rombongan sampai bererat dari mana mau ke mana, lewat kota Tangsel kudu permisi. Oh, jadi lewat kota Tangerang Selatan kudu permisi bang. Lah kudu permisi bang, emang kata abang Tenggalengan ini. Kalau begitu maafin aye bang, kalau aye beserta rombongan kurang berkenan di hati saudara-saudara. Iya bang. Sebelumnya saya mau ucapin dulu nih bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selimpang seliwar. Ambil penggilesan cuci selampe. Siapa bang itu di luar? Udah pasti rombongan besan baru pada sampai. Rombongan besan ini baru pada sampai bang. Nah, iya bang, masa rombongan ondel-ondel. Ya iya. Pantesan rame banget ini ya bang. Betawi. Begitu ya bang. Sebelumnya ayah mau nanya nih bang. Iya bang. Apa bener ini rumahnya Po Fatime anak Babe Jampang? Yang ini bang. Iya. Alhamdulillah bang. Benar banget bang. Ini rumahnya Po Fatime anaknya Bapak Jampang bang. Alhamdulillah. Kagak salah berarti kita kesini bang. Lah iya bang, kagak salah bang. Bang, Ya. kalau makan buah kenari jangan abang telan biji-bijinya. Maksud abang? Kalau emang abang udah pada niat datang kemari, sebelumnya em mau tahu dulu niat dan hajatnya. Waduh. Abang belum tahu apa hajatnya. Belum bang. Emang kagak dikasih tahu sama tuan rumah? Tuan rumah lagi sibuk banget bang ngurusin acara yang segede ini bang. Oh begitu. Bang, kata Bang Somad ada siang, ada malam, ada rembulan, udah pasti ada yang namanya matahari. Iya bang. Kalau bukan lantaran Po Fatimah yang cantik di dalam, kagak bakalan nih Bang Somad ayah buru-buru datang kemari. Oh, jadi abang dari Depok ke Tangsel cuma gara-gara Po Fatimah ini bang. Lantaran Po Fatimah bang, masa lantaran neneknya udah pada kisut. Masya Allah. Abang aja bilangin engkongnya nggak jadi. Jangan. Bang. Curug-curug indah bulunya jangan lupa kita mandiin. Ya bang. Biar kata tuh Po Fatimah yang di dalam udah ada yang punya, tetap aja nih Bang Somad bakal saya jadiin. Jadi Bang Somad berserta rombongan berkeras pengen jadiin. Jadiin bang. Bang, kalau bikin tempayan jangan lupa yang namanya lilin. Maksud abang? Daripada niat abang agak kesampean, abang pilih mati apa abang mau batalin? Waduh, abang jangan seenak-enaknya mau batal-batalin. Iya, Bang, kata Bang Somad ibarat binatang yang hampir punah. Iya, eh binatangnya si undur-undur. Iya, Bang. Biar kata Bang Somad mati berkalang tanah, setapak pun dia kagak bakalan mundur. Jadi abang sengke kagak mau mundur. Kagak bakalan mundur. Emangnya ngapa? Bang, sebab Ciganjur kampung kampungnya Gus Dur naik perahu kita berlayar. Ya, Bang. Jujur ayah kagak mau mundur lantaran baju ayah satu sanggar belum kebayar. Abang pada ngutang ini. Sewa, sewa. Ya Allah. Kalau kagak nyewa nggak bisa datang ke sini bang. Sampai segitunya ya? Uang. Ilah ilallah. Bang, Ya, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. maksud abang. Nih bang palang pintu nggak ngizinin abang masuk sebelum abang penuhin syarat-syaratnya. Oh jadi kalau mau nikahin Po Fatimah orang Tangerang Selatan ada syaratnya? Lah ada syaratnya bang, daftar ojek online aja pakai syarat. Lah ini anak perawan. Iya. Udah sebutin bang apa syaratnya? Yang pertama dengerin Yang bang, pertama. Bang Somad kudu Islam. Waduh. Kenapa maksudnya tuh bang kudu Islam? Bang, sebab dalam pernikahan harus satu iman, satu akidah. Ya. Sebab dalam rumah tangga ada yang namanya imam untuk jadi pemimpin rumah tangga kehidupan. Waduh. Akur kalau begitu bang. Lah akur Saya bang. tanya dulu sama tuan saya. Boleh bang. Bener nggak? Bang Somad Islam. Alhamdulillah Islam. Tuh. Abang dengar sendiri Bang Somad Islam. Ya bang, kalau namanya gitu akur ya bang ya. Ya. Yang kedua bang, Yang kedua, Bang kuda lumping dari Tangerang kedepin mati cari menantu. maksud abang, Pasang kuping abang terang-terang adepin dulu jago aye satu persatu. kudu bang kelahi. Lah kudu bang lai bang, kalau abang takut pulangin bang Somad bawa ke Depok lagi. Waduh. Abang kagak tahu saya udah nyiapin dua karung. Oh itu jawara, Cecek buat ngayur. tamu mau dagang di mari. Bintang sawan-awan ayah hitungin beribu satu. Maksud Berapa abang? banyak abang punya jagoan bakal ayah hadapin satu persatu. Ya bang. Abang tahu dalamnya muare. Tahu. Eh udah pasti tahu kali semanan. Ya. Kalau mau tahu dari jaware, nih lihat ayah punya mainan. Mana bang? Kasih lihat. Bang. Hebat juga itu bang. Bang makan soto, sotonya babat, soto babat dari kampung Slipi. Tak kanu. Baru segitu aja bang bilang hebat. Kalau mau belajar datang ke rumah bawain air kopi. Ngajak ngopi. Bang, Ya. kelapa hijau ditusuk belati bang, naik perahu lurus jalannya bang. Berapa banyak bang jago yang mati? Nih abang lihat jalan pukulnya. Saya lihat. Tunjukin bang. Iya bang. Keren juga bang. Bang, itu keren bang. Keren. Bang paling enak makan duren. Durennya dari Surabaya. Iya. Segitu aja abang bilang keren. Kalau mau ke rumah, datang ke rumah bawain saya janda yang kaya. Lebih parah lagi. Nah, nguntungin namanya bang. Terus bagaimana bang? Boleh kita adu bang. Maju jagoan abang. Nah ini bang. Nih bang jagoan aja nih dari Pondok Aren, Tangerang Selatan. Pisang kepok dari Sawangan, naik nalin Jawara Depok kagak ada tandingan. Kalau pisang kepok dari Sawangan. Kagak ada yang lawan. Bang paling enak naik odong-odong. Rodanya ayo genjot. Bang paling enak naik odong-odong. Yang rodanya ayo genjotin. Pisang kepoknya aya yang goreng. Tikernya ayo gelarin. Tikernya habis dimakan Ayo rakyat. pinjam ke musoleh. Mergotnya kagak ada. Ayo beli ke pasar. Pasarnya pada tutup. Rambut abang ayo beduk gue. Akhirnya ada yang bangun kalah, abang yang menang. Bang paling enak menanam sawi. Bijinya dari sumur batu. Jangan ngaku anak Betawi. Kalau bebesanan kagak pakai palang pintu. Emang di rumah di atas rumah banyak gonggok. Salam gonggol seperti menang. Kalau emang abang jago, Kita buktiin hari ini siapa yang bakal menang. Mau ame-ame. Oseng-oseng dalam kudu. Penonton tepuk tangan biar rame. Jago kita kita adu. Copot juga namanya. Kita keroyok deh, Bang. Eh, oh no. Oh no musuhnya. Udah. Cukup. Bangun, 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 bangun. Udah keleh dia bang, udah keleh. Lah lah. Apa itu udah Apa? Iya. Jawara Leo. Terus bagaimana bang? Entar dulu bang. Ya. Apa abang tahu bang? Kayu rambutan kudunya dibelahin, kudunya dibakar buat masak sop iga. Ya. Syarat kedua emang abang udah penuhin, tapi yang nyiapin lagi bang syarat yang ketiga. Masih ada syarat yang ketiga. Lah ada bang. Sebutin bang apa syaratnya? Bang pohon kemang jangan dibabat, katanya angker si pohon mangge. Maksud abang? Soal silat ayo akuin emang abang hebat, tapi ayo pengen dengerin abang bawain lagu sike. Oh jadi abang pengen dengerin orang kampung aye ngaji sike? Ya bang. Kalau begitu bang bikin pelampung jangan digergaji, bikin yang rata jangan disewain. Ya bang. Bertahun-tahun orang kampung aye belajar ngaji, lagam sike yang abang pinta udah pasti kami bawain. Ayo dengerin bang. Dengerin bang. Ya lil ya lil ya lil السلام عليكم يا أبا الكرام إذا جمع بغربة حرج العروش فاقبلوا فاقبلوا بالترهيب والشرور رحمكم الله يا ليل يا ليل يا ليل Alhamdulillah. Bagaimana bang? Cukup cukup dah bang. Ya. Rasa rasanya. acara sia-sia ayo nerima tamu ini, Bang. Ya. Soal berantem abang jago, Pasti. Soal lagu sikeh barusan abang bisa. Iya dong. Cuma nyiapin satu pantun buat abang. Ya. Buah mangge bukan sebarang mangge, manggenya tak satu tulung selipin. Ya. Ayo bangge juragan, ayo juga bangge, emang tamu kayak Bang Somat yang diharap-harapin. Abang beserta rombongan ayo terima dengan senang hati. Ahlan wa sahlan wa marhaban abang beserta rombongan. Ahlan bik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Sanggar Mat Peci. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah haula wala quwata illa billah. Amma ba'du, yang kami hormati Bapak atau Ibu Wali Kota Tangerang Selatan Ibu Hajah Airin, yang kami hormati Ketua Pelaksana kegiatan atau event ini, yang kami hormati para dewan juri yang pada kebetulan hadir semua di tengah-tengah kita. Kami dari Sanggar Mat Peci mengucapkan beribu-ribu maaf atas segala kekurangan dan terima kasih atas segalanya. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum.